Já, góðan daginn og velkomin í þáttinn heimsmyndir. Ég heiti Kristín Theodórsson og ég að koma tilbaka hérna eftir þriggja vikna frí, skellti mér til teni eins og allir íslendingar gera. Og pínu reiðgæður, ég ætlaði bara að vera frí í eina viku en hérna svo atvikast að þannig ég fekk líka flensu og eitthvað og búin að missa aðeins niður gírin en hérna til allra hamingju hérna komin maður að bjarga okkur. Hann Sveinn Guðmundsson, mannfræðingur. Sæll. Velkomin í þáttinn. Takk fyrir, takk fyrir að bjóða mér. Þú ert hérna félagins Ármanns Halldórssonar sem var hérna hjá mér. Já, við erum hérna miklu mátar, ræðum einmitt, ég kem með mannfræðvinkilinn og hann heimspekina. Nákvæmlega. Ég hérna mikill Star Trek aðdáandi, hann Harry Potter aðdáandi já, já. Og svo þekkjum við svona ýmislegt sko, einmitt. Þannig að við erum alltaf að byrja saman bækur. Snillt. Já, ég mitt hérna fekk Ármann til að mæla með einhverjum til að tala við mig um dúnmyndirnar. Mm-hmm. Því að mér langaði allt í hún að tala um dúnmyndirnar svona í heimsbyggilegum gír og það má líka alveg verið mannfræðilegum gír. Og hérna, nú reynir á okkur hvort við verið séum alvöru dúnfræðingar og kvikmyndafræðingar. Já, ég, sko, Star Trek alltaf númer eitt hjá mér. Já, þannig að ég og sem svona sannur trekkari þá á því að til að snúa umröðum í átt af því þannig að það gæti gerst þar, já, bara svona viðvörun en það líka fyndi með sko, trekkara því að þeir einlega er alltaf sko, þeir elska Star Trek og hata Star Wars en þurfa ekki svona fyrir viki að þekka Star Wars svolítið vel svo þeir veitir hvað það er sem þeir hata sko. Ég held að þetta sé smá ég hata ekki Star Wars. Ég horfa á það og ég verð að horfa mikið af nýju þáttunum og ég fagna bara góðu sci-fi og fantasy. Það bara, sko, ég alveg upp í Hafnarfirðinum og þegar ég var krakki þá var þetta F.A. og eða Haukar og maður mátti helst ekki eiga vinn úr hinu liðinu, sko. Ég nenni þess ekki, sko. Ég mannfræðingur, þú veist, ólík samfélög, það allt í lagi. Við, hérna, við þurfum bara, hérna, að læra að kynnast bara hérna styrkleikum, möguleikum hvað saman og bara lifa saman. En þú starfar upp í HÍ eða eitthvað? Já, Háskóla Íslands. Ég tók allt mitt nám þar fyrir utan eitthvað skiptinám og bara svo stuttu eftir ég kláraði þá færði ég mig yfir í stjórnsýsluna og er þar jafnréttisfulltrúi og umboðsmaður doktorsnema. Hef alltaf verið einhverju stundakennslu líka í mannfræðinni. En það aðeins að minka núna nýlega, en hérna, já, þannig ég rosalega mikið bara svona há í afurð. Hvað eru aftur stóru nöfnin í mannfræðinni? Svona? Á Íslandi? Eða? Já, ney, bara svona í kennslu í fræðunum. Sko. Sko, í fræðunum, það er eitt sem heitir því áhugaverða nöfni Michael Jackson. Michael Jackson? Já, hann var hérna, þegar ég var svona byrja að læra þá var hann eitt af stóru, sko, en á gömlu þá er það Malinovski. Ok, ok. Sem að eru inn í svona kom mannfræðinni mikið á kortið og þá með því að hérna með aðferðafræðinni sinni sem er að fara á einhvern stað, dvelja þar í nokkur ár, læra tungumálið og taka þátt í starfi fólki sem að þú ert að reyna að rannsaka eða skilja heiminn frá þeirra sjónarhorni. Já, fyrst að komast alveg inn í þeirra samfélags og sért ekki að skoða svona utanfrá. Já, og runni finna þetta á einn skinni. Já. Það er svona hugmyndin og það var það sem hann predikaði að hérna taka þátt í starfinu, spjalla við fólk, komast að læra hérna menninguna, kultúrin, sögurnar, goðsögur og hræra þessu öllu saman til að fá einhver svona heldarmynd. Og einmitt læra tungumálu, það var eitt af þessu stóra. Og þannig að hann svona startaði í rauninni, hann og einhverju fleiri á þessum tíma, fyrstu, svona föstu mannfræði stöðunum, eða sem sagt, já, í háskólum, sem sagt. Já, ok. Og þetta varð svona grein með hans, eiginlega með tilkomu hans var þetta að grein. Ja. Hans og einhverju fleiri, sko, en hérna, hann er oftast svona nefndur. Mannfræðin er svolítið áhugavert fag, sko, því að líka, hérna, hún grætti svolítið á nýlendu tímanum. Já, ég mitt. Og það er pingu svartur blettur í sögu mannfræðinar að sem sagt mannfræðingar fengu styrki til að fara í nýlendur breta sérstaklega og hérna og rannsaka þar og áttu þá að geta, áttu þá í staðinn að veit einhver upplýsingar um innfæta.
til bara konunguna og til, já, til nýlendu herrana já, svo er ýmsa sögur að því einhverju gerðu það og einhverju treðust við að gera það og, og það fer til hvert maður spyr með það sko. En svo fór mannfræðin í mikla naflaskoðun sem áratum setna þeir voru að gera upp þennan tíma Akkurat. Og þá og við erum reyndar bara ennþá svona vinna okkur svolítið út úr því þannig kom líka sko poststrukturalismin og postmodernismin hvað hérna og valdið svolítið svona véfengt að benda á hver hefur valdið til að skilgreina aðra vald og þekking þannig Foucault, ég veit ég kannski þekkir hann já. Þannig að svo sem að hefur valdið ræður hvað er þekking og þetta spila svona saman Það mjög skemmtilegt að þú skulle koma svona inn á þetta því að þetta vorum við með að ræða bæði held ég Ármann og ég og Arngrímur Vídalín Já. Og hann einmitt, ég held að Arngrímur hafi einmitt sagt þetta nákvæmlega svona sko, að, að mannfræðin sé að gera upp svona sekt sína við nýlendu tímpilið og, og Ármann sumleis en við tókum einmitt mjög mikið þessum stefum Já. En þetta mjög áhugavert og, og magna dæmi sko líka, við vorum að einmitt að ræða líka ég og þeir tveir að, að hvernig nýlenduríkin fór og skoðuðu barbarna sko en svo voru alltaf voru barbarna líka skoða gestina og, og skrifuðu alveg líka bækur um, um, um Evrópubúa og einmitt í hérna þessari bók hérna The Dawn of Everything það er einmitt er talað um hérna amerískan frumbyggja sem að fjallar um frönsku menninguna og og segir bara franska menningin sé bara sála ljós viðbjóður. Já, þannig líkjum líka bara þetta hver hefur valdið til að túlka. Og hérna, bara svo þessi í gegnum sögun og þá hefur það, hafa það verið ákveðinar þjóðir sem hafa tekið sér þetta vald til að skilgreina aðra. Og þetta er samt áhugavert sko að þegar þú byrjar á að tala hana Dune, þar er sko, hérna, Dune er raunni plánetan. Þarna er rauninni nýlenda Arrakis og það er þarna keisarinn eða emperor þarna sem að útlutar svo sendir einhverju nýlendu höfða sem að til eru mismunandi ættum og að, að hérna að arðræna í rauninni plánetuna og fyrstu, já, íbúa þannig að fremmenn eru svona eiginlega frumbyggjar Arrakis Ég skildi það þannig. Keisarinn sendir hérna fyrst Atreides fjölskylduna þess að sjá að Magrakis og svo hérna, svíkur hann Atreides fjölskylduna og sendir Harkonnarnir. Já, voru ekki fyrst Harkonnarnir og svo komu Atreides hérna bækna byrja þegar Atreides er að koma eftir að Harkonnarnir voru búin að kúa. Já, eftir þeir eru klúraði, já, einmitt, og svo var það runni kú. Eitthvað plott, já. Já, algjörlega. Og hérna, já, það mætti einmitt, sko, það er einmitt, einmitt það sem ég ætlaði svona að reyna að gera með þér, er að skoða, sko, þessar myndir og þessar sögur sjá að því að það er svo gaman að tala við fólk um hvernig það upplifur hlutana mismyndi hátt sko. Sumir sjá dúnsöguna eða bækurnar eða myndirnar bara sem klassist valdatafl góðs og íls eða átök góðs og íls og þá er svona ofreinföldun að treytis fjölskyldan sé góð og Harkonnen fjölskyldan sé ill en mér finnst myndin og bækurnar alls ekkert verið það það er raunni ef við tökum Star Wars sem líkingu, það er einhvern veginn svona klassist form myna, Star Wars er einlega mætt allavega að segja svona, myna, það er alveg verið útfært í settin tíma útfærslum, en í upphafi var Star Wars einlega bara pjúra old school, illir og góðir sko. Bara Jedi eru góðir Sith eru vondir Empire eru vond og The Republic eru gott þannig það er svona Það er svona hefðbundin svarkvít skipting í Star Wars. Við vitum með hverju við um að halda. Já, ekki spurning þar, sko. En, jörna, en það er alls ekki dún að mínum ekki, sko. Nei, einmitt. Og sko, eins og, ég ætla ekki að því að vera sérfræðingur í dún, en hérna, sko, það sem er áhverð þar líka er bara með pólitíkin og svona valda pælingarnar. Og líka hvernig hann skrifar bækurnar við heyrum hugsanir svo margra. Já. Þetta er stíll sem að er, ég hef ekki oft hérna séð í bókum. Einmitt. Að hérna, það er bæði sko aðalhetjurnar og svo harkonurnar og þarna og bara alls, og mér sé að sko, það sem virka svo svona minni persónur.
Já, við komumst inn í höfuð af þeim. Þetta er svo líka svo miklir hugar, þetta er svona hugarleikir. Veit hann að ég veit að hann þú veist, og fram að tilbaka. Akkurat. Þannig að, og, en rosalega margt þarna, og einmitt trúabrögð, og hvernig þau byrja spádómar, hvernig þeir byrja. Akkurat. Þetta er rosalega, þú veist, áhugavert í þessum þessum heimi hvernig þetta sett upp og ég held að þetta sé rosalega, eins og þú segir, það að rýna í þetta á, á ólíka vegu. Þú veist, ég get byrjað að horfa á, þú veist, þarna sem eitthvað dæmi með einhvern nýlendu tíma eða eitthvað, eða eitthvað akkurat, slíkt. Skemmtileg. Arðrán og valdið og það er engin frumregla eins og í Star Trek. Sæstu, nú byrjaði ég að lauma Star Trek eins og það er þarna frumreglan að ekki skipta sér af menningu annara. Nei, já, já. Og hérna sérstaklega ekki einhverjum sem er ekki komin eitthvað ákveði tæknistig. Já, og reyna að útskýra þetta. Sem sagt pælingin að, að Star Trek Future samfélagið eða, eða finnur plánindi sem að hefur ekki snert áður, þá skiptir þeir ekki að þeirra menningu fyrir að þeir eru komnir á hvað er kjarnungustíð? Já, komin á warpstíð. Já, eru farin að geta ferðast út í geiminn af einhverjum svona miklu mætti. Og þann er líka svo mikið mannfræði því að þann er sko, við megum ekki fara inn í, við megum ekki gera eitthvað að nýlendu okkar. Við megum ekki arðræna. Þann að þetta er það áhugaverða. Sko, þannig að þú veist, í Star Trek heiminum myndi allavega hana liðið sem að veist, þetta Federation eða sambandið sem er samband margra pláneta þau myndu ekki koma og arðræna Arrakis og Arrakis og út af, já, kryddinu þarna og heldur myndi þú veist, já, ideali bíði eftir að þau eru komin með geta ferðast, eru komin þess að tækni og þá kannski sem ég við þau eða bjóða þeim í samfélagið og þá voru einhvern veginn að jafninga grundvelli já. En það er þessi útópíska það er útópían, já, sko. Já. Dún myndi ekki vera flokkast kannski sem útópía hún er nánast, sko, ég myndi segja að Dún er ekki dystópía heldur, ég myndi bara svona grimmileg pæling um mannlegt eðli já, og það er eins og þetta sé eitthvað svona ég veit ekki, lénsherra fyrir komlega, ég veit ekki hvað, þess þarna eru sko það er að einhver aðna yfir og svo eru svo bara svona landshöfðingar sem er útlutað einhverju og ráða þá yfir hvað öreigunum ef við börjum í það sko það er svona feudalism já, á gameskala soldið sko og þannig að þannig er þú veist, já, ég vil þetta líta á þetta á var marga vegu og já ég ætla hérna að lesa fyrir þig svona mína pælingu varandi Dún í þeim tilgangi að lefa þér að kommenta á það og hvort að það komið er eitthvað óvart eða hvort að sé algjörlega skjöðun við þína nálgun sko, Dún er Frank Herbert að velta fyrir sér vali og útreikningum því ættir og træps og veistu, hópar, þeir reyna gjarnan að sigra aðra með klókindum við erum alltaf að reyna sagt, að vera það svo vitundi að það líf sem nær árangri á kostna annara helst ekki þannig en stundum er þannig svo má jafnvel segja að allar vitundir takist á hver framvindan eigi að vera að það sé eðli tilverunar í rauninni getum við tveir bara við tveir sem vitundir framvindan að þessu samtali er í einhvers skilningi alltaf ekki endilega sko átök en hérna það er val hvort að það verði svona hins einn og það verður einhvern veginn svona sammeilegt val þannig að mætti segja að Frank Herbert sé bara velta fyrir sér svona grunneðli tilurinnar Max klókindi er að hafa einfaldlega vitund allar hugsanlegar tímalínur af því að sem sagt Paul Atreides er náttúrulega alltaf verið að reikna út hvernig hans ætt getur sigrað og hann reynir að gera það með greind og það gengur umskeið nokkuð vel en svo kemur ljós að hann þarf hreinlega að geta reikna út allar tímalínur alheimsins þess að vita hvernig hann geti tryggt sinni ætt afkomi sinna ættar það ekki alla skákleikina sko. Og það verður svo ekstrím sko, því að sem sagt, Herbert býr til forsendur fyrir svoleiðis þekkingu sem er The Spice og hann býr til aðstæður þar sem einhver ratar í það hlutverk að nota þá þekkingu til eins ítrasta og hérna
og þá verður tímalínan fyrir ákveðna útkomu ljós sem er það Golden Path í bókunum Paul Atreides verður ljóst að ef hann ætlar að fyrsta lagi sigra Harkonnen fjölskylduna og allar hinar ættirnar og í öðru lagi að tryggja afkomu mannkynsins þá verði framvinda heimsögunar að vera ákveðin hátt og það verður The Golden Path sem hann fer eftir og þá bara lætur hann vitandi allt, þá lætur hann það bara gerast en og það mjög svona tilvistar stefnileg spurning sko því að fljótlega kemur ljós að það að hafa meðvitund allar hugsanlega tímalínur og að velja eitthvað, einhverja framvindu þó að það kosti að og það kemur fram í bókunum að hann drepur eitthvað eins og 90 miljarða manna og hann eyðir öllu lífi á 100 plánda og hann tortímir 30 trúabröðum og þetta er allt spurningum að tryggja þessa ákveðnu framvindu sem hann veit að mun bjarga heiminum eða bjarga mannkyninu sko. Og þarna koma alltaf mörg stef og getur til dæmis hugsað þetta hreinlega sem speciesism veist, hérna, af hverju ætti maður hafa svona mikið náhuga því að mannkyni líf af á hverju ekki bara eitthvað líf eða alheimurinn en allavega þá hérna þá finnst mér sem sagt í svona kveikmyndum eins og í svona sögum eins og bara Game of Thrones og svona klassísku svona valda tabli þá alltaf einhver að reyna að vera klókari en hinir og svo hefur náttúrulega alveg frá bara Hamlet og Shakespeare hefur verið fjallað hið myrka eðli valdsins sko að þú þetta nú guðlegt vald sko að þú ef þú ert kóngurinn og þú þarft að dæma hver er sekur, hver er ekki sekur hver er hálshöggin og hver er ekki og hvaða bændur fá að vera ríkir og svo framvegis þá berðu í einhverju skilningi ábyrð á framvindunni en að því þú ert kóngurinn þá treystir hérna þjóðinni til að gera þannig að þetta bæði svona traust og vald og ábyrð og myrka hugsunin sko, þar sem að veltið fyrir er ég að gera þetta fyrir mig, er ég að gera rétt og á einhverju að hafa þetta vald mm-hmm. og svo eru til svona hegelskar túlkanir á dún sem að fjallum að það sé eru nýmjög merkilegt í myndinni hvernig Paul er látið stíga inn í hlutverk sem að er svona spillandi og er þetta dark þetta myrka dæmi sko. Þannig að þetta er svona gróð harkaleg myrk pæling vald einstaklingsins á meðan staðtreglæmis er svona dásamlega útópist afslappað og einhvern veginn þar erum við komin yfir eins og þú varst að tala við mér um áðan út komin yfir mm-hmm. kapitalismann allir vinna bara saman, allavega í The Federation mm-hmm. og hérna Já Sko, mér finnst áverð þetta með, tala um hérna að rekna út líkindin á Þetta er þetta bara rekna marga leiki fram í tíman og það er ekki bara hann sem er að gera þetta hann aðalhetjan, Pól það eru harkonarnir líka okay. og af því að við heyrum, við lesum hugsanir í bókunum já, og lesum við hugsanir já. Allra þetta er þetta útvert öðruvísi allavega í nýju kveikmyndunum en hérna, það er allir að plotta að reyna að koma sínu akkurat. Keisarin og, og svo er sérstaklega hérna hérna samfélagið sem að mamma Póls tilheyrir Benediktsriðreglan já, sem að eru búin að sko, sem eru þarna bak við allt allavega í byrjun Akkurat. Og búin að sá fræjum hér og þar og bara þvílíkt plott að þú giftist þessum þú eignast barn með þessum við erum að blanda saman þessum línum Akkurat. Svo það verði ekki og mikil hérna já, veikja þessa, innvensk, þessa og, já, þannig að og eru með eitthvað svona grand plan og svo kemur bara hann og er hann afrakstur þess eða er þetta sjálfstæð hugsun hjá honum já, hérna já, og þú veist hann er þjálfaður upp í ákveðana átt af móður sinni og hérna þannig að þú veist þetta er já, voða mikil pólitík og runni já, þetta er skák með alveg nokkrum sem er að keppa á móti hver öðrum en það er mér góða punktur að í bókinni eru allir að sko þar heyru við hugsanir allra af því að það er pointið með bókunum að minnum að því að það eru allir að plotta sko
Já. Og það er ekki þannig sko að einhver hópur sé bara góður eða hérna í eðli sínu eitthvað, velviljaður eða eitthvað eða tilkastlaus. Það eru hins vegar bara það eru einfaldlega allir að plotta það að vera ríkjandi í þessum heimi eða komast til áhrifa í þessum heimi og það má deilum hvort að það sé lýsing á raunveruleikanum hvort að bara raunveruleikin sé þannig að allar sálir sé einhverju skilningi að reyna að ná til áhrifa en hérna í bókinni sem sagt heyru við hugsanir allra af því að við eigum að skynja að það eru allir að plotta sko. Og sko við erum samt svolítið látin halda með ákveðinni ættarna og ákveðinni sögupersónu en einmitt við fáum að sjá ýmislegt annað og það er rosalega áhugavert áhugavert stíll að skrifa þetta þannig þannig að við en þannig er þetta já og er þessi baróta þetta er einmitt sko eins og við sagði, gjör ólíkt í Star Trek þar er og það sem er svona mér finnst svona áhuga verða líka við Star Trek er þessi grunnstilling sem við settum þar að í framtíðinni þegar að við erum honum tæknivættari og kynnumst lífi og öðrum plánetum þá saminast fyrst bara jarðarbúar og byrja sem ég frið við sem flest að þessum nágrunnum sínum og þá verður þetta federation, þetta samband og tæknin leifir samkvæmt þessum heimi okkur að tæknin auðvildar okkur vinnuna og þannig að við getum við eigum meiri auka auð og það er ekki einhver ákveðni valdhafar sem sarbanum öllum til sín það er ákveð að splitta þessu svona freka jafnt þannig að við fáum einhvers konar borgaralaun þarna eða það tala um að þarna erum við komin handan kapitalismans að einhverju leiti öllum þörfum okkar er sinn, svona grunnþörfum við fáum hús og mat og föt og allt þetta og tækifæri til þess að læra það eða vinna við það sem við áhuga á það hérna þetta er svo áhugaverð útópía þessi grunnstilling auðvitað er aldrei nein útópía þessum sci-fi 100% útópía Nei. Það myndi ekki enn að lesa það eða að horfa það. Það er eitthvað að gerast, sko. En hérna, en þarna er þetta er svona grunnstillíkin og þar þetta er það sem að mannfræðingar og allskornar fræðafólk hefur verið að skrifa og jafnvel bera saman þó að Star Trek sé rosalega mikið byggt á vísindalegum kenningum og tilgátum og því bera grunnstillíkuna þar á þessu hugmynd við svona skilgreiningar á svona nýjum trúarhefingum. Eða hvernig við erum að horfa á það í dag það er saga þarna, það er þessi grunnplottið í þessu, það er reitningin í sættekinu það er eins og bara scripture og svo erum við með eitthvað svona hugmyndum eftirlíf sem er það bara framtíðin þegar það er komin meiri jöfnur þannig að ég mun ekki upplifa himnaríkið eða þess að þennan jöfnuð í framtíðinni því ég verið dáin en afkomendur okkar munu gera það þau munu erfa svo hvað þessari framtíða sín betri heim meiri jöfnuð og það er það sem að byrja það sína strax í fyrstu Star Trek þáttunum að hérna, hafa alls konar fólk í aða hluturkum það er svört kona, það er asískur karlmaður, það er rússi Og, inclusive og woke-lunni já og þó að þú veist aðal heitnar í fyrstu þátturum 66, 78 síðu hvíti karlmenn það hefur það þú veist aðeins jefnast út hægt og rólega en það er líka sko, og það sem er skemmtilega við þetta Star Trek Dune Tortimandan þú veist alls konar svona notu þetta sem speil á okkar samfélag akkurat. Þarna getum við sett fram vangaveltur okkar samfélag hvernig framtíðin verður síðferðslegar spurningar eru ræddar hvað sem við erum rædd til dæmis eins og bara í Terminator myndunum að tæknin tæki yfir og útrýma okkur eða Matrix þetta er þegar maður í svo mörgum vísindaskáldsögum að tæknin við munum missa tökin á henni og hún útrýmur okkur eða að við förum í eitthvað verðum eitthvað skona fasista ríki
það er hérna margar bækur og kvikmyndir sem snúst það. Það er unni Empire í Star Wars og svona. Já, já, Brave New World og 1984 og þú veist, bara, svo margar. Þannig að... Þannig að hérna Equilibrium. Já, já. Fahrenheit 451. Já. Og, þú veist, það er svo mikið. En hérna, þetta er svo skemmtilegur vettvangur til að velta upp þessum hlutum og prófa... hugmyndir, leika sér með það. Gríðalega skemmtileg hugmynd í einum Star Trek settinum þar sem að tveir eða þrír, tveir minnum mig aðilar fara saman í hérna teleportið. Transporterin, já. Og lenda í einum líkama. Já. Og svo verður þetta spurningum hvað er einstaklingur og hver já. Er hvað. Þetta er mjög típist fyrir Star Trek að koma með búið til einhverja svona situasjón það sem að fara svo að leysa eitthvað svona, eða svona ræða á siðferðislegum nótum og sko það er ekki dendan eins og að það leysist í lokinu þetta því að pælingin er að fá okkur til þess að hugsa það var mjög áhugaverður þáttur sko í Next Generation sem að voru hérna kringum 90 og hérna þá kemur kynastu fólki frá annari plánetu sem að það sem er bara eitt kyn Já. Og þá, þetta var á tíma það sem að var ekki mikið verið að ræða hinseginleika hvað ja, þá, ja. Transfólk ja. En þarna og því eftir eitthvað svona game della þá komst handrit í gegn það sem þessi svolítið svona snúið við það er eitt kyn þarna og það kemur vera þarna hvað getur kallað þarna, kvár eða ég veit það ekki og verður upplifir svo verður ástfangin af karlmanni úr aðaláhöfninni og byrjar að upplifa sig þá sem konu í samfélagi þar sem að það má ekki þannig er þú orðin útlegi Já, þú mátt ekki vera að upplifa sem eitthvað eitt kyn Nei, þú, ekki, þú, það er bara þú veist, hlutlust non-binary í rauninni þú mátt ekki vera annarkur karl eða kona þú veist, það er bara eitt kyn þarna og þarna bara getum við bara og þarna verður sko átök milli menningar heima þarna er verið að leifa okkur að pröfa alls konar hluti og ræða þetta og spegla það mátti gríðlega. Ekki taka þetta beint fyrir þetta svona þú veist eins og með hins egin fólk eða transfólk en þarna var hægt að taka svipað umræðu og þetta komst í gegnum nálarega sjónvarstöðvaranna Já, þetta náttúrulega alveg frábært í náttúrulega í sagt, öllum listum, bæði skáldskap og tónlistöðru að menn geta varpa fram hugmyndin sem samfélagi ekki búið að melta og eru ennþá viðkvæmar og ég vel bara algjörlega óhugsandi ykkur. Já, og þessar sko, svo líka svo áhverjt einmitt að bera saman sko bækur vísindaskáldsögur eða fantasíur sem eru kannski skrifaður fyrir einhverjum áratugum eða jafnvel hálfri öld eða meira. Hvað er lagt áslá þar hvað segir það segir samfélagið þeim tíma og svo þegar það er kvikmyndað í dag hverju er breytt í aðlöguninni í dag til dæmis núna í bara í mikið af vísindaskáldsögum sem er, það er svo mikið af svoleiðis þáttum núna þá búið þetta fullt af hinsegin persónu minni sem voru ekki í bókinni af því að bara það er raunveruleikinn okkar núna og við þurfum að hafa þessar birtingamyndir við getum ekki hérna sleftum nei, við getum ekki verið með einhverja 1950s hérna eingöngu hvíti kallmenni jakafötum nei, einmitt og það er það, hérna, það er það áhugaverð og skemmtilega og þannig er aftur sko líka vísindaskáldsugur allavega, ég er svo mikið hugsað það en líka fantasi þannig er, getum við, þú veist nota þetta núna, þó þau eru kannski gamlar sögur eða sem að byggja einhverju gömlum hugmyndum, nota það til þess að sko útvika ramman og hérna sína alls konar fólk Já, þetta er mjög skemmtilegt hérna, ég las hérna original Solaris hérna bókina Já. Og hvað heitir hann, Stanislav Lem ég með minnir að þar síðu bara mitt í allra þessari pælingu er alls konar svona mannfræðilegar pælingar mitt hérna, kynferði og fleira sem að einhvern veginn myndi ekki vera rætt bara fyrir núna sko. Já, hvað er Ian Banks hérna hefur skrifað alls konar
og tekið þetta inn með bara kyn og hérna Ursula Le Guin auðvitað hún er frábær og hérna þar er einmitt svona verið að pröfa að setja þetta upp er kannski bara eitthvað eitt kyn þarna þetta er og þetta sko allt líka svona sem að sko sínutíma kannski ögraði einhverju er þá bara sá fræjum fyrir í rauninni, alls konar mannréttinda baróttu eða hjálpa til við dægur menning er svo áhrifa mikil og þess vegna svo mikilvegt að við sýnum alls konar fólk í dægur menningu og til dæmis bara þarna 1966-67 þegar Star Trek var að byrja og hérna Uhura, hérna svört kona í brúnni þarna að lágöfninni og þetta var sýnt í sjónvarpinu og Whoopi Goldberg leikona var þarna smábarn og hún sagði þetta í sjónvarpinu hljópin í eldhús til mömmu sinnar og sagði það er svört kona í sjónvarpinu og hún er ekki þjónustukona já, nákvæmlega hún er ekki þjónustukona og þegar leikonan hana, Nichelle Nichols var eitthvað svona pælugrúttan að hætta í Star Trek langaði að fá hlutverk sem hún væri meira að syngja og dansa og, og var í réttenda baráttu svartra í Bandaríkjunum og sagði Martin Luther King þetta að hún var að pæli þess og hann sagði bara nei þú mátt ekki hætta þú ert svo mikilvæg fyrir okkur þessi birtingamynd að þú sér það í hverju viku í sjónvarpinu þarna erum við og við eigum stað í framtíðinni já, þarna einmitt sko er þá bara hlutverk í skáldskap í vísindaskáldskap bara greiðlega sýnilegur hlut af því sem við viljum að hugsanlega gerist og það líka klassisk pæling með vísindaskáldskap sko. Erum við meira minna að fara uppgötva leiðir til þess að framkvæma allar þessar hugmyndir, er þetta eitthvað svona hughyggja bara verður skáldskapurinn að raunveruleika sko, ég held að hann geti verið það líka þetta leið til þess að svona hugsa þetta út og ræða og prufa möguleika alveg eins og við erum bara að spjalla saman hérna nema bara hérna þú nær til rosalega margra með, þú veist, bara til dæmis Star Trek eða Dune eða Tortimandin bara hérna og ég veit ekki hvað að setja fram einhverja svona vangaveltur við þær og þú veist, vinsældirnar sína þá líka bara þetta höfðu til okkur einhverju leiti hvað er það? Svo þurfum líka bara rýna í það er það hasarinn og allt það? Jú, einhverju leiti er það pælingarnar? Er það undirleikindi ótti okkur við tæknina? með Terminator þú veist, og allt þetta er það óttir okkar við að við endum í einhverju þú veist að fasismi nái yfir þarna þetta er vangaveltur og mjög mikilvægt eins og bara allar listir eru listir og heimspeki og vísindi og allt þetta þetta er bara svo þarna eru við að hérna ræða hluti og mögulega næstu skref. En Star Trek heimurinn er veraldlegur heimur, það er engin galdrar í honum og engin trúabröður nema svona, þau eru höfð svona til hliðar svona eins og trúabröðin í okkar heimi. Nú það koma fram ýmsar sko trúar hefðir hjá fólki úr ólíku menningarheimum en það var svona grunnstillingin hjá Gene Roddenberry sem að svona byrjaði með þetta alltaf hann langaði að leggja áherslan á vísindin það mikill humanisti og sín það bara fram að sko vísindin og mannsandin og bara runni svona jafnrétti sín er það sem að mun bjarga okkur eða mun leiða okkur inn í betri tíma En svo dó hann 90 og eitthvað og hérna þá fóru líka, sko, hans grunn hugmynd hefur haldist alveg áfram en svo komi ýmsir þáttastjórnendur og höfundar að prufa ýmislegt annað og velta fyrir sér með, til dæmis með trúabröð það var í Deep Space Nine þáttunum þá eru þess að vangaveltur eins og kannski Erik Van Daniken kom með voru guðnir geimfarar hvað er guð? Er það kannski bara vera frá annari plánetu við stundum komin í þennan sci-fi heim og það er bara stór umræða í Deep Space Nine þáttunum
bara hérna og hvernig hvaða áhrif einhverjar veru sem lifi annar í vít hafa áhrif á aðra og þannig bara raunni verið að velta þessu upp og voru ykkur þetta geimfarar Leðu að fara að tala með vítir þá náttúrulega opnast allar hugsanlegar leðir sko. Já. En það er líka sko það sem allt opið í þessum heim það er hægt að velta svo miklu upp og, en það er klassísk hérna pæling ef að tæknin er svo framandi þér að þér finnst þú að vera töfrar já. Að þá geti viðkomandi virka sem guð fyrir þér já. Að, og það væri alveg auðvitað hægt að setja upp scenaríu þar sem að fólk í nútímanum færi bara 50 ára aftur í tímanum myndi virka guðlegt já. Fyrir því fólki sko. Það er spurningu samingi þannig að já en hérna, þannig að Star Trek heimurinn er svona eiginlega svona markhyggin ef við tökum heimspíkina hann er svona pínu hegelskur sko að hérna, sé ykkur svona framtíð sem að sé rökrétt eðlilegt framhald sem er þessi hérna, þessi post-kapitalíski góði heimur þar sem að við erum öll að vinna að einhverjum sammeilum markmiðum og það er svona mikil skilningur og mikil tækni og mikil vísindi já. Þannig að það er svona Það er eitt partur á þessu. Útopísk svona jákvæð stefna sem er svona gegnum gangandi stef. Í Star Wars sem dæmi, þar ertu einhvern veginn með hinn eilífu baróttu hins góða eins illa og það sé rétt fyrir endan af því í Star Wars. Það er einhvern veginn bara hugsanlega eilíft verkefni. Já, er svona smá áhugavert við samt Star Wars er að þú veist Þú veist, jú, að það er hægt að líta á þetta sem bara nú gott og illt, en svo er líka þarna átök innræð með persónum, þú veist, svarthöfði breytist svo í enda. Já. Þannig að, og svo fáum við forsögun á hans, þarna þegar að hinu myndirna komu. Og það er líka annað, við fengum, við erum búin að vera í svolítið einhver svona æði, einhver svona uppruna sögu æði. Það er búið að, það kom svo, bara hérna, síðustu áratugum, þá erum við búin að vera alveg hérna heilluð af þessu já, og sálfræðinu. Það er prikvels af allu, sko. Já, hvernig varð og hvernig var illmenni til? Við erum líka oft svo heilluð af illmennum og þá auðvitað svartöðir er eitt af þessum svona áhugaverðu illmennum og fengum þar forsögu hans svo þegar mynd, þegar Trúst Lukas fór aftur að gera myndir hérna og hvað gerði það mynd 1, 2 og 3, rugglaðu okkur öll í rýminu þá hérna og svo í hérna nýlegustu myndunum þá er þarna, afkomandi hans í svona svipaðri stöðu á ég vera góður eða vondur og hvað er rétt og rann og hérna þetta er líka þannig að það er alls konar það eru svona pælingar líka í Star Wars en þetta er samt, það er alltaf verið sér pakkaðinn og það er, það er skýri greinumunur sko. Já, þú er líka með sko The Sith sem eru einhvern veginn The Dark Side of the Force svona með The Jedi og þó að þetta sé einhvern veginn sikur hliðuna sama aflinu, þá er einhvern veginn eins og það sé ekki sama afli sko, það er einhvern veginn svona einhvern svona skýr skipting alltaf sko. Og ef við tökum Dune sem þriðju samlíkinguna þá er þar einhvern veginn þessi, sko að því að þú varst að tala skáklíkina það er vissulega þannig að hann Paul Atreides er að tepla langskák en hann er bókstaflega með the power, sko, bóstarlega með vitundum tímalinnar, því að hann bæði þekkir hann fær sem sagt í vöggugjöf alla forsögu Bene Gesserit reglunar, hann er að þekki fortíð sína alla og svo sér hann alla framtíðar mögulega og alveg niður í það, hann getur spáð fyrir óveður sem að vera á þessu augnumliki þannig að þetta er ekki, sko, þetta er ekki skákleikir þeim skilningi hann sé að reikna líklegasta múfið, hann bara bókstaflega veit framtíðina og hérna, í þeim heimi þá gildir í raunni ein tegund af töfrum sem er the spice og spice virðist bara að opna á getu til að sjá tímalínur og þar verður þetta spurningum framvindu á svona mjög svona kaldan hátt það er svo múti ekki með sko einhverja góða sem að er að berða svo múti einhverjum illum og þetta heldur ekki með einhverja augljósa markhyggju eins og í Star Trek Þannig að þú ekki með svona jákvað stefnu, þú heldur ekki með átak svart og íls, eða góðs og íls, heldur þetta með eitthvað svona, hvað er að segja, þetta er svona eiginlega svona grimmur realismi, ef við upplýðum þannig, sko, eins og ef við skoðum bara heiminn í dag, hvað er að gera þessi heiminn í dag, það er ekkert sérstaklega augljóst í
á jörðinni í dag að mannkynni sé að fara að gera einhverja dásana hluti við erum öll bara alltaf að endurlífga hérna einhverjar styrjaldir í Ísrael og eitthvað Palestínu og hérna við erum að takast á hérna auðæfi og hérna Pútín að fara inn í Úkraínu og það eins og það dálítið sem heimurinn sé líkari dún heldur en Star Trek og Star Wars og sko í Star Trek samkvæmt sko því það gerist eftir nokkrar aldir Já. Í framtíðinni Einmitt. En við fáum alltaf vísbendingar að allt fór til fjandans áður við komum við staðan á góð sko. þannig að við erum ennþá í mögulegri Star Trek framtíð ef við og gerum alls konar rugl að vera alls konar stríð og þriðja heimstrýldin og klónastríð held ég talaði mig eins og svipaði í Star Wars en svo kemur þessu já, við lærum að þessu það er hérna það er punkturinn þar en jú, alveg rétt, sko þetta er hérna þetta eru valdaleikir í Dune og hverju má fórna til þess að fyrir þinn málstað og ég meina, ég held að sé engin sem telur sig við vera vondan nei Pútin telur sig ekkert verið að tala vondan hann er ekki, þú veist hann er bara að gera sem honum finnst verið rétt held að verið Hegel sem sagði ílska er góðmennska sem að sér sig sem algóða já veist, hald allir að séu að gera eitthvað gott en sumir eru einhvern veginn að gera illt alveg sem bara öllu finnst sín skoðun vera best og þú veist það er fínust já, ég meina það er líka bara erfitt að komast út úr sjálfum sér þannig að hérna en í þessum litteratúr, sci-fi, fantasy og allt þetta, þá er einmitt það er mismunandi stíll, þú veist í Star Wars er það svona nokk skýrt við vitum alveg svona hver eru góðu í hérna í Dune, jú við vitum svolítið hver eru góðu en við fáum innsýnin í alls konar plott í Star Trek þá veitum við svona nokkuð en jú, það er Federation, en stundum eru þau að gera mistök eða hérna stór efast það sem þau gerir að hvert að það hafi verið gott og er að setja sér alls konar svona síðareglur eins og hérna, frumreglan að hérna það má ekki skipta sér að fólki, af öðrum samfélögum við mögum ekki trubla þeirra, þú veist, bara að þau baksu á dafni þannig að hérna þetta er, já það er útrúlega hvað sem að kalla það heimspeki, mannfræði, félagsvísindi pælingar í þessu öllu og samfélagsgerðir og ég held að þetta sé allt bara við erum að velta fyrir ykkur, hvert erum að fara hvað er góð leið til að fara og það sem mér veist svo áhugavert er líka bara öll áhrifin sem þetta hefur á okkur og nú ég alltaf að hoppa inn í sögur sem sagt. Hvað sérum? Þessi menning, þessi sci-fi sögur. Já, þessi dagurmenning og bara, já, þessi partur af dagurmenningu og ég alltaf að hoppa inn í Star Trek, sorry. Nei, hérna, þar sko, því að Star Trek líka svo áhverð dæmi af því að þau eigur sér svo digga aðdóndur. Star Wars miklu vinsælla. Já, já, en hitt svona meira kvöld. Fólk verður svo, oft svo, margir verður svo miklir aðdóndur. Og það eru sko aðdáfunda klúbbar sem kalla sig bara, þú veist, Starfleet og eru að hittast og eru að sinna sjálfbúðastarfi og eru með þessa fyrirmynd þarna og þetta þarna kemur, er áhugavert þessi svona tilraun sem eru að mannfræðinga að líka þessi við svona smá sko, við getum þess að trúabrúð eða bara svona skipulagða félagsstarfsemi húmanisma mögulega eða hvað sem við köllum það en þannig er verið bara þú veist, það eru hópar út allan heim sem að eru að byrja að reyna að sá fræðin fyrir þessari framtíð og þá erum við aftur komin í dúnpælinguna því að það er sem sagt, það er búið að sá fræjum trúabræðana að hérna Modib eða hann komi sko bara þannig er þetta veit ekki mögulega gerst í alvörinni ég með eina pælingu sem var að hugsa núna þegar varst að segja þetta sko það er svolítið gott sko því að Dune-arkið, nú erum við að spoila sögunni sko en Dune-arkið er þannig þegar í setni bókunum sko að sem sagt Paul verður einlega guð hann verður alvitur, þekkir öll hérna, allar tímlinur og hann
gerir allas að hræðilega hluti til þess að tryggja afkomu sinna rætta rómannkynsins drepir miljardar manna alltaf sko svo eru hans afkomandur Lító og Lító annar verða líka svona guðir og drekka hérna The Spice og alltaf sko en pointið sko að kemur að því í bókanum að þar næsta kynnslóð af Atreides fjölskyldunni velur að drepa Paul af því að og eyða þessum möguleika eyða þessu spæsi af því að við sem mannkyn viljum þrátt fyrir allt ekki hafa þessa getu til þess að hafa vera, við viljum ekki vera alvitur og það er svona kannski svona kristileg svona, viðst þetta, þetta er svolítið svona hérna, Adam og Eva í aldingarunum ætlar þú að býta í epli af skilningstrínu sko? Og við sem sagt viljum í rauninni ekki í þessum bókum það viljum í rauninni ekki hafa þetta val að því að valinu fylgir svo mikil ábyrgð og sem bara vitundir í heiminum þá viljum við frekar bara leifa framvindunni að vera svo hann verður án þess að vita hver hún er og velja hana með öllum þessum andlega siðferðilega kostnaði en svo sem sagt mætti segja að í dún sem sagt þá klárum við þetta ark og við eyðum spæsinu og heimurinn hættir að hafa þennan mögulega og að vera í þessum grimmilega fútilisma og hver er það framtíðin? Kannski er hún Star Trek kannski er það sko endirinn á möguleganum á, á þessum útreiningum sem að býr til möguleganum á samkendar samfélagi þetta er aldrei skemmtilega svona pæling ef að ef að annað er einhvern veginn líkil en að þessum er að líkum hýttir eða ekki sko. Tengt þessu ekki alveg eins en hérna er líka bara vanga veltur erðateknina þú veist hvernig hérna það að auka greind okkar eða líkinga styrk og allt það og það er í mikið af vísindaskáldsögum það er í Star Trek það er inn eitt af aðal illmennum þar Khan sem var erðabreyttur og hérna svo, það er partur að þessari sorgarsögu mannkyns áður en að hérna við komist á góðastaðin sko, að það rísu upp einhverju svona hálfguðir akkurat. Sem að bara einmitt sá, hérna voru með sína sín bara sem þið byggðu á þá bara gáfum sínum og því og tóku drastiskar ákvarðanir fóru í borgarastyrjöld eða stríð og allt það af því að þeir ætlaðan ákvörum árangri sem þeir voru búin að reikna út voru með sína og hvernig þetta á að vera akkurat, sína skoðun sem er svona ákvörum sem að ber sem er já, sko, ber ábyrð já, tekur ákvörðin og tekur drastiskar ákvarðanir og sem að kosta sársökaði lífi eða ýmislegt þetta er í mörgum sci-fi og vanga veltu bara þetta en þetta myndi ég mynd segja sko að sé þess vegna er ég búin að vera að reyna sko að mála þess að mynd sko að mér finnst Frank Herbert í Dune í rauninni vera að tala samanlega pælingu og mér finnst þú koma mjög vel enn það núna sko einmitt að við erum alltaf að sjá fyrir okkur einhverja framtíð þar sem að við annarkvort verðum miklu greindari eða miklu upplýstari eða miklu tæknilega sterkari og ef einhver einn hópur eða ein vitund fær allt þetta vald þá myndast þessar aðstæður sem hann hérna hefur ákvörðunarvald og það ber og því fylgir allir þessi ábyrð og allir þessi sálfræðilegi glundróði og við erum eins og strax farin að sjá þessar pælingar til dæmis í hérna Elon Musk Elon Musk er svo áhrifamikill að hann er hugsanlega að fara að vera leiðandi í einhverju population á Mars eða eitthvað sko þá áttu strax kom með einstakling eða eina vitund sem að í krafti sinna hæfileika eða greindar eða peninga eða eitthvað hefur ótrúlega mikið vald yfir framvindunni sko og það sem að Frank Herbert gerir er bara að taka þetta vald á efsta stig hvað áhrif hefur það að fara í efstu mögulegu stillingu með þetta vald og þá er mitt endaræð eins og við vorum að ræða sko. En þetta virkar svona eins og svona jungísk erkitypu pæling sko. Vist bara við sem vitundir eða við sem samfélag við erum alltaf að óttast þessa framvindu, hver hún verður hver stýrinni, hvernig þetta fer þarna finnst mér svo fallegt við Star Trek að þar er og eitt af svona mottóunum
er infinite diversity in infinite combinations. Já, einmitt. Óendanlegir möguleikar í óendanlegum útkomum, eða hvernig sem að þýðir það. Fögnum fjölbreytileikanum. Já, akkurat. Hérna gerum ekki þessa hérna sandplánundu að nýlendunum okkar. Leifum að vera í friði. Við veljum ekki framvindu, leifum framvindunni að gerast. Já. Já. Það er hérna, og þetta er held ég líka, sko, þú veist, það maður spekla þetta svo marga vegu. Og bara með, þú veist, alls konar mannréttinda baráttu. Þú veist, kvenréttindi, hins einn fólk, fatla fólk, þú veist, fólk af ólíkum menningarheimum, ólíkan húðlit. Það er, Star Trek er alltaf með þessa skýrkotun í þetta. Og það sem að mér finnst svona vera svona fallega svona gegnum gangandi pælingin þar. Auðvitað koma slappir þættir inn á milli. En hérna, þetta er svona grunnpælingin. Og það finnst mér bara svona dæmi svona svolítið jákvæða dægurmenningu. Og færir sumum allavega einhverja von. Þannig að... Ég mjög ánægð með þetta, ég heldur sem búin að svona, binda þetta aðeins saman, þessa pælingu sem ég allavega var að reyna að koma með, sko, og mér er þetta mjög skemmtilega, sko, að hérna, einmitt, ef við segjum að Dune endi á því að þeir hafna getunni til þess að velja eina framvindu og fagna fjölbreytileikanum í því sem að ég er, þá ertu þetta komin í útópíuna þína, en hérna, við döðrum aðeins við áðan án þess að fara almennlega inn á það, Það eru hérna stef bæði í sem þú ætti að lýsa í Star Trek en það eru bæði í Star Wars og Dune þar sem að einhver svona trúaleg spá eða svona messianic spádómar og trúarhugmyndir fá svona fórspárgildi og það alltaf þessi spurning með hænuna ekki sko, hvort að hugmyndin hafi mótað framvinduna eða öfugt og hérna Og það er svona löghyggja eða nauðhyggja að halda að hlutni þessu fastir í einu spori. Það er hægt að sjá það á ótrúlega marga vegu. Já, alveg, alveg. Og hérna... Já. Það er líka bara sko þetta í okkur að líka að hérna bara útskýra heiminn. Og þú veist, við hefum gert það með sköpunarsögum, við hefum gert það með spádómum, með bara alls konar trúabröðum, með vísindum við erum alltaf að reyna að útskýra okkur og skilja okkur bara með mismunandi leiðum og það er sem er sammenlegt með þessu öllu við erum alltaf að reyna að skilja okkur er eitthvað meira eftir þetta, er það ekki hvernig byrjaði þetta við erum velt þessu fyrir okkur í trúabröðum, í heimspeki í sci-fi í Dune, í Star Trek, Star Wars það er hann að skilja okkur og svo semjum við sögu aftur í tíman og svo trúum við þeirri sögu og svo líða 100 ár og þá er næsta kynslóð með töluvert breytta útgáfa af sögunni og svo saga er einlega alltaf einhverjum svona gerjun kannski með einhver svona föstum stefum eða rauðum þráðum en alltaf í einhverjum gerjun og þá kemur svona hughyggjuspurning hvort að við lifum einfallega í sögu sem við erum alltaf að semja Já, sko alveg svo bara goðsagnir sko við heim og goðsögur eru oft grúskona dæmisögur við erum að velta þessum hlutum fyrir okkur og stundum eru svona svipar pælingar í ólíku menningar heimum og vakna upp sömu spurningar sömu leksíur sköpun, þetta er eitt af einhverjum svona eitthvað grunn elementum í okkur að hérna og mér er svo áhugavert sko núna fyrst að við erum komin aðeins inn og líka svona trúalega brautir sko Nick Cave tónlistamaður hann er, mér veist hann mjög áhugaverður hvernig hans blandar trúsinni á Guð inn í texta og inn í sína vangaveltur hann talar að hann sjái Guð í samskiptum og í sköpun þegar í orðinu þar er eitthvað guðlegt þegar við erum að skapa Já, hann er þetta samfélagi hérna Into My Arms Já. Þar einhvern veginn er hann að tala um Guð
en einhvern veginn ekkert sérstaklega á einhvern svona kristilegan hátt sko. I don't believe in an interventionist God. En mér stætti mjög skemmtilegt sko, mér veist hérna að þegar nú höfum við í þessum þætti mínum hérna dálítið mikið verið að spá í trúabráð sko og það er einmitt þessi sko annarkvort þetta með tvíhyggju nálgun að það sem hafa vært trúleysingin sem segir að trúabráð sé bull og guð sé ekki til eða þú ert með kannski heimspekilegri nálgun sem að segir einfallega að hefði trúalega tungutak sé að reyna lýsa einhverju veruleika sem að er þá hugsanlega huglægur eða tilfinningalegur og hérna og ef þú hefur þolinmæði fyrir því þeirri málnotkun þá til dæmis hugsanlega skilur Nick Cave allt öðru sér en heldur hann að gera sko. Já, en mér finnst líka bara sko, og þarna kemur kannski mannfræðan upp hjá mér þú veist, og Star Trek ögnum fjölbreytileikanum við getum Já. Séð þú veist, akkur er mín sín á heimin best, hann er ekkit best ég er bara einn af maurunum með að við erum ekki að drepa hvort annað þá getum við haft ólíkar hugmyndir ólíkar skoðanir og við getum ekki svarað þessum stóru spurningum fyrir en, já, kannski aldrei við vitum ekki hvort það sé til guð með mér lifandi ég get virt þína skilgrunning á því og þína trú á því þó að mín sé önnur þannig að þetta er bara ólíka sögur algjörlega herri, við skulum bara hérna, fara að slá botnin í þetta held ég, eða hvað segir þú? Já, takk fyrir mig, þetta var mjög gaman bra, virkilega gaman, mjög gaman að hafa þig þetta eru góðir punktar, ég mjög ánægð með þessar pælingar við svona fórum svolítið í það að skoða ef við duttum að þessi svona erkitypur þetta er svona erkisögulínur kannski í þessum bókmenntum þar sem við erum alltaf að hugsa um framtíð mannkynsins framtíð vitundarinnar sem mannkynið er val og ábyrð og það mjög gaman að það mjög svona jákvætt og svona bjartsýnt að vona að eftir einhvers konar krass mannkynsins þá munum við hafa vita á því að leifa hlutunum að gerast á mýkri hátt Best er ef við þyrftum ekki að fara í gegnum þessu hörmunga Já Gætum Það verður á gett En já, við vonum það besta Já Herðu Sveinn, kæra þakki fyrir að koma Takk fyrir mig Og hérna, vonandi fæ ég bara aftur eitthvað Endilega Takk fyrir okkur